tempurek, vaeva vera su via, dai da su, via da svalu. Lambrid hoiavad nüüd hambumuse aeg patsiendil selle töö ilusti paigal. Kui me teeme siia lihtsalt hambumuse, ilma nende klambrite, siis on niimoodi, et patsiendil on ka see hambumus nagu võõras asisuus ja see ei pruugi tulla hästi välja. Nüüd me näeme siin ka, et see on nüüd see sama töö. Nii, et kuidas ma need hambad sirgeks sain? Mina teen nad vahaga sirgeks. Järgmisel korral ma katsun teile näidata ka seda, kuidas saab, tähendab hästi kähku, aga mitte nii kvaliteetselt, kuidas saab kipsiga hambad sirgeks teha. Kas vaatavad siis filmist või kutsuvad nüüd kohale, et ma räägiksin ja näidaksin neile päris praktiliselt seda asja. Ma olen nõus seda kõike neile näitama. Väike palve on teile. Meie jaoks on 1 euro väga suur raha. Kui te soovite meie filmi toetada, siis me jätame alla tiitritesse arvelduse numbri, kuhu te võiksite saata meile 1 euro. Me oleme selle eest teile väga tänulikud. Vaadake seda filmi jätkuvalt. Nüüd see klamper on poleeritud, aga tahes tahtmata poleerimise käigus, kui metall soeneb. Kas ma toon lambi? Pärast seda, kui klamper on poleeritud ja paneme ta nüüd siia alusvahale uuesti tagasi, siis me näeme, et kui me ta vajutame siia vastu, nii, siis näeme, et see saba on nüüd natukene üles lendutõusnud. Lendutõusmine tekib selle pärast, et siin galaktikas valitsevad mateeria üle kõik ühed ja samad seadused. Kui me selle vaha soojaks laseme, siis ta hakkab painduma. Kui me teda poleerime, siis tahes tahtmata tekib ikkagi mingisugune paindumusmoment. Ja nüüd me võtame ja korrigeerime selle klambri uuesti tagasi. Selleks, et seda korrigeerimist teha, nii, kraabin siit ära, sest see käis näitusel ja see vaha paksend oli siin all. Nii. Ja kraabime nii palju ära, et me teame, et klambri saba ei oleks läbi baasise vajutatud. Nii. Nüüd me paneme selle klambri siia peale. Ja nüüd näeme ära, et siit kohast on ta ilusti vastas, aga siit on lennus. Nii. Nüüd võtame liatsi. Ja märgime ära selle koha, nii, painutada tuleb siit. Võtame klambritangid, märk on meil siin peal, paneme painutamiskoha peale ja hästi kergelt natukene vajutame. Nüüd näeme, et see ots on meil sealt vastas. Nii, on toimunud paine ka siit. Nii, nüüd me võtame siit kinni ja siit nendega kinni. Ja keerame seda saba natukene. Nüüd näeme, et see saba istub juba päris ilusti. Siit ots on vastas. Siit on klamber vastas, siit on kergelt lennus veel. Nüüd võtame selle klambri jälle siit pealt ära. Vaatame, palju on see vaha läbipaistus. Võtame kergelt siit maha. Nüüd proovime uuesti selle klambri peale. Nüüd näeme, et punkt on tulnud siia. Võtame selle ära ja vaatame, kas siin on nii palju paksust, et me saame veidikese maha võtta. Sest vaha värvi järgi, läbipaistvuse järgi me saame teada, kui palju meil seda vaha klambri saba alla jääb.
Nüüd on ta siit ilusti vastas. Ja nüüd kui me teeme veel ühe väikese painutuse siit üles poole, sellest punktist, siis ma arvan, et see asi hakkab juba paika minema. Nii. Võtame siit punktist kinni. Hästi, hästi väikeste ja kergete liigutustega hakkame seda tööd üldse nagu tegema, siis me saame väga hea tulemuse. Nüüd see sama punkt, mis me siin üles liigutasime. Nii. Vaatame, kas me saame siit veel vaha ära võtta. Siit kraapisime veel natuke maha. Ja nüüd proovime seda klambrit uuesti. Ja nüüd näeme, et pisikene õhupilu on siin vahel. Nüüd me võtame vaha. Ja fikseerime selle klambri ära. Et see klamber siit nüüd ära ei läheks. Nüüd see loogeline klambri kuju tagab meil selle, et see klamber ei nihkuks selles suunas hammastega ja klambritega proovi ajal. Ja need jõnksud annavad ka selle, et see klamber ei pööraks ennast niimoodi välja. Kui juhul, kui meil on see klamber tehtud sirgjooneliselt, no ütleme need niisuguse kujuga, siis hammastega proovi aeg see klamber tõukub noolega kohe sinna. Nii. Siis on selle klambri minek siia poole. Aga kui ta on nüüd siin jõnksudega kinni, siis ta siia poole ei lähe ja kuna see pind, mida tema haarab, on ka küllaltki suur, siis ta ei anna ka niipidi liikuma. Püüan teile näidata seda, et näete, kui ma selle vaha siit üle tõstan, praegu ta annab nüüd ilusti niimoodi liikuma, aga siit on juba näha, et see klamber on pidaja pois. Nii. Siin on nüüd tehtud sellest samast tööst töömudel. Klambrite tegemise juures niikuinii mäkerdame nad ära, sellepärast, et meie käed saavad metalli tolmu täis. Ja kõik need allaminevad pinnad me täidame vahaga ära, võtame siit jäljendi ja valame selle jäljendi järgi töömudeli. Siis pärast seda, kui on meil töö sellel mudelil valmis tehtud, on meil alati võimalus kontrollida seda tööd. Juhul, kui tehnik jätab siia need alla minevad pinnad, siis arstil on väga raske pärast seda tööd suhu panna. Kohe ma toon teile ühe näite. Nii, siin on nüüd see töö jäetud tegemata. Ja kui me nüüd joonistame peale, ma näitan selle piiri ära, kus koha pealt arstil oli väga raske seda asja kindlaks teha, et see, just see koht siin ei läinud peale. Kuna siin all on see valmis keedetud proteesi kuju niimoodi. Sellise kujuga. Ja nüüd need nurgad on kõik erinevad ja tehnik võtab umbes niimoodi maha. Kontrollmudelit ei ole ja nüüd arst, kui hakkab seda tööd suhu panema, näevad nad patsientiga mõlemad vaeva, et saada see asi siia paika. Ja nüüd kogu selle asja, mis siin
nüüd näha on, kust läheb toit sisse, on tingitud, näete, sellest kohast. Arst on õõnestanud siia vahe sisse. Siin on väga suures kontaktis, sest ta ei taha seda ammast nagu suureks käijata, seda vahet suureks käijata, sellepärast, et suus hakkab kosmeetiliselt see väga, väga palju häilema. Ja arst töötab täitsa pimesi, ei ole tehnik tema peale üldse mõelnud, et arstil on ka probleeme sellise, siin on nüüd oma ambaid 1, 2, 3, 4, 5. Ja nüüd 5 punkti, mis takistavad. Siin on nüüd kontakt on hea ambaga. Aga see on nüüd ka täpselt juhuse tahtel, kus arst on lihtsalt suvaliselt võtnud nüüd proteesi ja käijanud siis selle ära, et kuidagi moodi läheb. Aga niimoodi valmistatud protees ei ole hea protees. See on patsientil väga, väga kurnav suule, sest siit läheb kõik toit sisse. Nii, selle paneme kinni. Nüüd me peame siia selle klambri peale panema, et meil see asi siit ära ei tuleks. Nagu me näeme, hambad on väga madalad. Ja nüüd sellest samast mudelist on valmistatud töömudel. Et siin hambumust teha. Hambad on hästi madalad. Inimene on vana. Tema omal portselankloone siia osta enam ei jõua. Aga süüa oleks ikkagi tarvis. Ja siis me peame siia tegema kunstamb. Aga nüüd, et hambumus paigal seisaks, sellisel juhul me peame tegema selle hambumuse klambritega. Ja nüüd me alustamegi seda protsessi, et valmistada sellele tööle klambrid. Et oleks arstil ja patsientil võimalus anda tehnikule väga hea ja kvaliteetne hambumus. Sest mõõtudest ja hambumusest sõltub töö kvaliteet. Selleks me võtame nüüd traati. Asetame selle hamba enda ette ja vaatame. Ja nagu me kitarri järgi nägime, et ilm läheb paremaks, ongi meil päike juba välja ka tulnud. Nii et see kitar meil eriti palju ei valeta. Nii, selleks, et teha nüüd seda hambumust klambritega, siis selles punktis peab olema see klamber. Ja teine klamber siin selles punktis. Need klambrid me teeme küllaltki madalat sinna igeme piiri juurde. Sellepärast, et sellele tööle ei tule üldse klambreid. See töö tuleb täielikult ilma klambriteta. Nägime ära selle joone. Nii. Vaatame silma järgi, kui suur peaks olema see kaar. Nii. Küllaltki madal kaar. Nii. Nüüd vaatame ta siia peale. Nii. Sest kunagi, kui mina veel koolis õppisin, siis õpetati niimoodi, et klamber tuli siia üles see punkt. Aga ma olen ka teiste meistritega kokku sattunud, kes on näidanud, et klamber võib ka siit alt minna. Nii. Sellest punktist teeme maha pöörde. Nüüd on maha pööre tehtud. Nagu ma ennem siin näitasin ja rääkisin, kui klambri saba on tehtud nüüd niisuguse kujuga, siis sellisel juhul ei ole see klamber hea, ta tuleb välja. Me hakkame ütlema metalli. Nüüd seda lööki tuleb hästi täpselt teada. Kui me lööme siia otsa peale kohe, siis metalli molekulid lähevad teineteise vahel laiali ja tekib siia pragu. Kohe ma näitan selle pragu tekkimise ära. Ja metall tuleb ebakvaliteetne.
Nii. Ma näitan selle koha ära ja siis toksin, jah? Nii. Klambrit hakkan laiaks lööma siit selle koha pealt. Nii. See toksimine teeb metallile väga hea painduvuse ja ta ei keerdu ka enam. Nüüd ma hakkan juba siin selle kumera pinna peal talle väikeselt kuju andma. Nii, nüüd on asi sealmaal, et ma võin hakata teda painutama. Ja nüüd läheb proovimiseks. Nagu me näeme, see osa siit juba klapib. No siin on väike kogemus ka. Nüüd siit teeme pöörde klambritraadil. Ja saame tulemuseks niimoodi, et me toome ta siia alvele araarjale. Kui see pööre on tehtud, siis me lööme selle klambri teistmoodi laiaks. See nurk peab olema siit kaugemal. Sellepärast, et kui on klambritega tehtud töö ja nüüd see töö ei istu ja samas on taoline variant, töövariant ja klambrit on nüüd nende kohtade peal ja arst puutub ainult korraks. Võtta nii. Paneme vahepeal seisma. Läheb. Ja kui arst selle koha peal ja klamber on nüüd väga siin hamba ligi. Arst puutub nüüd klambrit traati, et hammast sinna peale saada. Ja mis me tulemuseks saame? Nii, näete, siit toimub läbi vaine. Ja nüüd korda 20 ja see patsient tuleb meie juurde tagasi ja ütleb, et mul on klamber katki läinud. Me oleme hulga vaeva näinud selle klambri tegemisega ja nüüd hakka kõik jälle otsast pihta. Puuri see protees lahti, viise saba siia uuesti sisse. Inimene õnnetu ja meie ka. Selleks, et me õnnetud ei ole. Ei oleks. Selleks me peame oma töö tegema niimoodi, et me kogu oma pühendumise sellesse töösse paneme ka selle igasse detaili. Mitte nii, et selle juppi ma teen korralikult, aga seda juppi ma hästi teha ei oska, et seda ma ei tee korralikult. Nii, ja nüüd me teemegi siin painde. Märkisime selle koha ära. Ja viime. Mina kasutan ümaramaid nurki, sest see galaktika ehitus on meil siin niimoodi, et see koosneb kõikidest väikestest ümargustest aatomitest. Ja siis see on nagu sõbralikum. Nii.
Nüüd tegin selle paindi ära. Nüüd see klambri saaba jäi niimoodi. Et seda nüüd veel paremaks saada, painutun ma siit. See vajab natukene jõudu. Raste rahvastel on seda asja natukene raskem nagu teha. Nii. Ja nüüd näeme, et see klamber on päris ilusti siin madalal. Kui me nüüd viime selle uuesti sinna alase peale ja hakkame sellest kohast teda jälle kokku lööma, siis sellisel juhul see nurk siit liigub selles suunas laiali. Isoleerida uus peal, saab järgmise tükikese valmis. Nii, siin on veel üks hamba haldjas, et tutvustad äkki ennast ja räägid, millega sa tegeled. Minu olen Angie ja minu olen kalvuinu poeg. 9-aastaselt? 9 või 10 aastat. 9-aastaselt tegi ta juba niisuguse metalli saravaks ja siis meil oli niisugune jutt, et kui siia vee tilk peale kogub, siis peab see olema nii poleeritud, et vee tilk maha jookseb. Et vesi võtab tilga kuju siia peale. See tähendab seda, et see pind, mis meil siin all on, on nii hästi poleeritud ja tehtud, et vesi temaga enam ei ühine. Et ta on eraldi aine üksus siin maailmas. Ja seda koolitust ta hakkas küll varem. Ta hakkas kuskil 8-aastaselt nagu selle asja vastu huvi tundma, aga 9-aastaselt oli tal juba esimene püüger peegis saetud. Aga millega sa nüüd tegeled seal siis? Praegu isoleerime mudelid ära, et vahasid pärast detailid kätte saada. Niimoodi poissi tehta, pintselt siia sisse ei panda. Kallad siia tilga peale, sellepärast, et siis sellisel juhul sa paned hakkama omal selle. Ka siis medkooli lõpetanud ja siis peale seda sai asutud tööle Kohila meedikus ja seal sai oldud nüüd 7 aastat kokku ja põhiliseks tööks siis, mis ma seal tegin, oli see kroonitehnik, et ma tegin suust mitte eemaldata, vaid proteese. Et oli keraamika ja plast. Põhiline tööliik oli metallokeraamika. Sellega ma teen siin endale igapäevast leiba. Nüüd on see asi olemas. Aga nüüd tegeled päris suurte uute leiutistega siin isa jälgedes. Proovime kaasa lüüa. Vaatame, mis asjast välja tuleb. Iseenesest mõte on päris hea ja see on arusaadav ja lihtne. Ja ma olen selle asja läbi mõelnud, et sellest võib päris palju kasu olla. Nende probleemidega, et mida siin üritame nende lisadetailidega saavutada, et teha spartsiaali konstruktsioon vähe tugevamaks. Sest inimestel on tihti lugu nende üksikute esimeste hammaste kui nad on, need hambad on valmis tehtud, siis nende proteeside hooldamisel tihti lugu just eriti seda tüüpi proteesil. Kui siin on hambad vahel, nii, siis juhtub inimesel see näpu vahelt maha kukkuma kraanikaussi ja krõps on see hammas siit eest ära. Ja kas te kujutate ette, kui naiste rahvas hommikul pesi proteesi ära, peab tööle minema ja seda hammas siin ees ei ole. Terve see päev on sellel inimesel rikutud. See töö, mida ta peab tegema. Ta mõtleb hambast, aga ta ei mõtle seda enam. Mis moodi see töö, millega ta on nagu seotud, et see töö ei ole enam selle kvaliteediga. Aga kui me saame neid probleeme nagu vähendada, kas me nüüd 100%-liselt suudame turvata neid hambaid, aga vähemalt tugevamaks me need saame. Nüüd, siin on nüüd need märgid.
kui keelt tuleb kõrgemaks keerata, siis näitab see seda, et peaks minema ilusamaks. Kui gitarrikeelt tuleb allapoole lasta, siis sellisel juhul läheb ilm kehvemaks. Nii. Näitab, et tuleb kõrgemaks keerata. Proovime teised keeled ka järgi. Kunagi, kui ei olnud veel baromeetrit, siis inimesed kasutasid ilma vaatamiseks kuuse oksa. Ütleme näiteks, kui mul oleks täna vaja massi segada, siis ma tean, et peale lõunat on kindel see, et mass läheb kiiremini kui praegu. Tähendab, rõhk on suurem ja nüüd nendesse graanulitesse, mis on jahvatatud vabriku poolt selle plastmass pulbri, graanulitesse tungib monomer palju kiiremini kui praegu. Kureg vaeva vere ja see pinge täidab suur ja kirgas vaeva.